San na libi taanga, san na libi taanga. Ala guduman e moo gudu, ala pinaman e tan pina. San na libi taanga. Pendant deux siècles et demi, des esclaves d'Afrique furent transportés, enchaînés jusqu'aux Amériques pour faire la fortune des planteurs européens sur une terre amérindienne. De leur sang et sueur, ces Africains transplantés produisaient le sucre, le coton, l'indigo, le café, le cacao, ainsi que les bois rares qui faisaient la joie de l'Europe et qui fondèrent les bases économiques du Nouveau Monde. L'une de ces colonies qui allait prospérer était le Suriname. Le Suriname passa entre les mains néerlandaises de la Compagnie des Indes de l'Ouest en 1668 et resta néerlandaise jusqu'en 1975, lorsqu'elle devenut une république. L'esclavage y avait un caractère particulièrement brutal. La durée moyenne de vie d'un esclave était estimée à 10 ans, mais ces Africains résistaient par tous les moyens à leur réduction en bêtes de somme. Révolte, fuite, suicide, avortement mettaient en péril les plantations. Le plus courant était les marronnages, des esclaves qui arrivaient parfois à s'échapper. S'ils trouvaient refuge chez les Amérindiens ou dans des lieux inaccessibles, tels que les montagnes, les marais, en pleine jungle, ils pouvaient survivre libres, former des communautés, se défendre contre l'oppresseur et retrouver la liberté et la dignité humaine. C'est ainsi que se forma, dans la colonie néerlandaise du Suriname, des petites nations d'esclaves qui se sont libérés eux-mêmes. À partir de 1650 et jusqu'en 1780, les ancêtres des six groupes bushinengue, les Saramaka, les Matawa, les Djuka, les Aluku, les Kwiti, les Paramaka, avaient échappé à l'esclavage des plantations surinamiennes. Ces groupes s'étaient constitués en bandes cachées dans la jungle et luttaient par une guerre contre les milices des planteurs. Le conflit dura près d'un siècle. La colonie néerlandaise, ne pouvant pas en venir à bout, risquait de disparaître sous leurs attaques. Elle s'avoua vaincue et signa en 1760 les premiers traités de paix avec les chefs des groupes Djuka, suivis des Saramaka et des Matawa. Ces traités ont conféré une légalité de petites nations semi-indépendantes à des bandes marronnes. Chacune se structura en une fédération de matriclans coiffés d'une chefferie. Chacune fondait ses villages le long des fleuves surinamiens et frontaliers avec la Guyane française. Pour ces nouvelles sociétés, le fleuve et la grande forêt constituaient leur univers d'où ils tiraient sa substance. Vers 1880, une première ruée de l'or leur offra l'occasion de mettre à profit leur maîtrise des pirogues et la navigation des fleuves coupés de rapides. Ce sont ces marrons qui ont permis aux orpailleurs des Antilles d'affluer en Guyane et Suriname pour exploiter pendant 50 ans les filons de cette richesse. En se faisant payer très cher leurs services, les marrons sont devenus les sociétés les plus fortunées au Suriname après les Néerlandais. Pinda, da we baka en. Tamaa da we gba olo. A ná womi en. Te u kaba daai en. Tamaa fosi da den uman o boli. U go a olo. tyai fon, da yu e nyan kasaba anga en, yu e nyan en anga beele. Lekker sani fi yu e nyan. Di yu o go anda, yu meke pinda baa fu na yu e nyan en anga baana. Anga i tonton. J'ai commencé à travailler chez les Ndyuka Bushinengue du Tapenoeni en 1976. Les Noirs Marrons Ndyuka est une société matrilinéaire, c'est-à-dire que les groupes se forment dans la lignée maternelle. Ces lignages font tous partie d'un clan qui est représenté par un capitaine, et tous ces clans sont fédérés en une grande chefferie où siège un gaaman, le chef de toute la tribu. Na busikondee, leki fa mi lobi de, wan kapiten de, a abi kapiten, a abi basiya. Bika efu a foluku e feti nownow, na a kapiten den o go. A basiya o kon teke en, tyai go gi a kapiten. Den sa ala sowtu wroko, te i de wan kapiten, ala sowtu wroko yu e du. Bika a liba abi fosi suma yu o miti, gaaman. Dus gaaman sidon dape, a Diitabiki. Le capitaine est à la fois juge, médiateur, et on peut aussi dire qu'il est député auprès du gaaman, parce que le gaaman réunit tous ses capitaines du fleuve pour revoir les lois. Tani na Makema. A lobi bobi, a ná i wan papa. Anga moyolo. Ai, anga moyolo. Ce sont mes ancêtres qui ont donné les lois. Et toutes les lois, toute la jurisprudence est actée au nom des ancêtres et sous le regard des ancêtres. Ces ancêtres sont représentés, ils sont présents dans le Fakatiki, l'autel des ancêtres. C'est quand même le rite qui est le pilier de toute cette société et autour de laquelle elle tourne. Toute justice est actée au nom des ancêtres et les ancêtres peuvent punir par la maladie et par la mort. A ná fa, a kaba kelekele. Abi fu den si abi en ya. A mi betee. Iya. A siki di be de anga yu, fa i si san e gwe ya, a tyai en gwe. Ayo, a kaba kelekele, kele, kele, kele. Ayo. Ná wan taa fasi. Luku ya. Sitimofu a wataa, sitimofu a busi. Luku ya, a ná wan libi taa fa. I mu kon bun. Kon bun, i mu kon bun, kon bun, i mu kon bun, kon bun, i mu kon bun. Ayo. Na ini fu a kulturu san mi de, na disi mi e du. San na obia? A disi wi kai obia. Te wi disi ya wi kai obia. Dati, wi na wi busipikin, wi leli fu dati. Wi leli fu dati. A abi sama di ná abi, da ai kon a mi, san mi sabi, mi e yeepi en. Anga nen fu Gadu, da ai kon betee. Te so fala a ini a pisi toli fu dati. A man taki so. Iya, i abi fu kombu. Ayo. I abi fu kombu bia. Abi san di i no man, ma abi san di efu a suma kon na mi, mi e luku fu mi man, da mi e wooko na en tapu. Te mi no man, mi e sende gi wan taa sama. Efu a de fu go a dataa, mi e taki go na dataa. Ka mi anga dataa e wooko a wan. Na sikin ini mi nái si. Ma te mi luku dataa, a seefi sani dataa e du, ma a de ná e meke gi wi. Weno. Ya, a seefi sani dataa e du. Ayo. Ayo. Bika te a moo dataa, da dataa e sende kon gi mi ya. Ma di a ná seefi sabi. Da mi e feti anga en te ai opo. Na Gadu e gi mi ana, da a opo. Ai. Te so fala. Obia était apporté par les ancêtres jusque dans les plantations. Il s'agit des puissances, des pouvoirs, des connaissances d'utiliser des essences des plantes. Mais la clé, c'est essence. Essence, c'est-à-dire même esprit. On est dans le domaine entre le religieux et le magico-sacré. Et cela couvre tous les domaines de l'action de l'homme. C'est-à-dire, l'obia peut vous aider à réussir dans vos tâches, peut vous protéger, peut vous guérir, ou peut être une divinité, une grande divinité ou un esprit qui vous possède. Tout cela, c'est l'obia. C'est le sacré et le spirituel qui vous parle et qui vous aide. Bigi soki. Sibo somo. Sima sama. Sembu samu. Kili bongwe. Oja furutu, oja furongu. Senkutu angwa gwa gwa gwa. Bigi tongo gwa gwa. Osulangwi. Asilangwe. Kwendu. Ahai. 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 Wenti na wan suma, ma i ná e si en leki fa i e si mi, mi e si yu. Ma wenti na wan suma. Efu a taigi i taki no go de, i no mu go. Une personne qui est possédée, qui entre en transe, il y a différentes sortes de transes. Il y a des transes extrêmement profondes, où la personne tombe par terre, est muet, a des yeux révulsés, et quand il en sort, il ne sait pas ce qui s'est passé. Il y a des transes moins profondes où la personne a un vague souvenir, mais pas très clair, de ce qu'il avait dit. Et puis, il y a des transes qui ressemblent un petit peu aux transes du comédien, qui est un état altéré où on a conscience de ce qu'on a dit, mais on a une espèce de dédoublement de la conscience, où on est conscient en même temps de l'auditoire et puis on n'a pas tout à fait les pieds sur terre non plus et on sent qu'on est possédé par quelque chose. Te a taigi yu, i no biibi, a direct ai soi. Direct ai soi. Dati meke mi taki wenti na wan suma. Bika yu e si en tu, ná e siibi. Taki na wan suma. Cette personne est dans un état de conscience altéré. Mais ce n'est pas le fait d'une drogue. On ne prend pas de drogue. Parfois, des tambours peuvent précipiter cet état. Taki so di den be lowe, da a liba be yeepi den. Den be sa wooko anga en, den be diingi en, den be sa wasi, ma a be sa de gi den wan fasi tu fu den waka tyai lai boiti a busi ini di den be waka te den kon doo na a liba. Da a liba be gi den ala sani. A gi den fisi fu nyan. Na wan sani di be gi den kaakiti, a busi tu. Soseefi a liba be kibii den, bika te den be go a wan peesi moo fu, da den be go tan na a den sula tapu, ofu kibii a den tabiki ini pe den sa tan bun. Di mi bigin lei boto na, kon u taki, u kan taki te anga now, da na 18 yali di mi bigin lei boto kaba. A pisi fu tyai boto, a botoman, yu altijd, ala ten, i abi fu leli fu wan sama. Winsi a sama á sabi taki a fi en i e leli, ma toku i e leli fu a sama. I sa fa a waka, i sa sidon na a sama ede boto, i e luku a wataa gi a sama. A di a lasi ai tyai, i luku pe ai pasa. I sa sidon na a mindii boto tu, i e luku pe a man e pasa, pe ai tyai e pasa, ope a dipi de. Dus na fu den fasi de te i wani sabi a liba, i abi fu waka anga wan taa sama di be sabi en kaba, fu luku pe ai pasa, fi i mu pasa ape tu. Bika i no man komoto zomaar da i sabi ala sani. Na fu wan taa sama, winsi na en boto ede i sidon, i e luku pe ai pasa, i e fii wataa gi en, i e luku pe den siton de, fu i sabi te i kon gwenti den siton de, tamaa iseefi e pasa de te i bigin leli lei. Wan bakaa sama wani go a tapusei, da ai go a wan sama di abi boto, efu na boto bedrijf a abi. Go a Gaan Santi, a somen ondoo euro yu o pai, ofu na 1200 euro, efu na 1300 euro yu o pai fu go a Gaan Santi, da ai kon baka. Da u kuudeli a prijs, te u taki moo te u kaba kele, da a no fosi te a doo, u poti a dei, da te a dei doo, da i tyai a sama go a Gaan Santi, da ai kon baka. Na so den e yuu boto na a Soolan. Dus a masini anga a boto, dus a masini anga a boto gi wi Ndyuka sama, ne en na u wagi. Ma wi na liba fu lei kon a Ndyuka, na Ndyuka sama, Ingii, Pamaka, Aluku e lei boto. Ai de omen sowtu fasi. Enke fa i si de u e kon, wan boto fasi na a sula, bijna a sungu, a sungu. Efi i abi wan fasi fu yeepi den, ne kon u taki ne a boto na sungu a be sungu, da i abi fu tapu yeepi den kisi lai poti a boto. Da i e go tei koodeli gi a man, a man tei koodeli gi i, i ali en gbulu ali puu. Dus i mu man yeepi a man, solanga i si wan man de a ini wan problem na a liba tapu, i abi fu wai go yeepi en. Na so a de. Les Bushinengue, Ndyuka, Pamaka et Aluku du Lawa, Tapanono et Maroni sont extrêmement mobiles. Il y a deux centres, deux types de centres qui sont très importants pour eux. C'est le grand centre sanctuaire des grands villages, où ils doivent remonter pour présenter des problèmes et régler des affaires, et le centre d'immigration qui est sur la côte, soit à Paramaribo, soit Saint-Laurent du Maroni, où ils travaillent pour gagner de l'argent. Couleur café, j'aime ta couleur café. Wow. J'aime quand pour moi tu danses, oh, j'aime ta couleur café. Alors je tente me merveille, j'aime ta couleur café. Tous tes bracelets, jolis bracelets, j'aime ta couleur café. À tes pieds, ils se balancent, j'aime ta couleur café. Couleur café, couleur café, j'aime ta couleur café. Que j'aime ta couleur café, j'aime ta couleur café. C'est quand même fou l'effet, j'aime ta couleur café. L'effet que ça fait de te voir rouler, j'aime ta couleur café. Ainsi de yeux et des hanches, j'aime ta couleur café. Si tu fais comme le café, j'aime ta couleur café. Rien qui aime énerver, j'aime ta couleur café. Rien qui aime exciter, j'aime ta couleur café. Ce soir la nuit. Dubaï, on avait tout ce qu'il fallait. L'administration pénitentiaire a bien joué son jeu. Ils nous ont donné tout et on ne dépendait pas de Cayenne. On avait tout sur place, vous voyez. On avait tout sur place. Alors moi, je me présente, Bablito Flore. Et je suis de Saint-Laurent, Saint-Laurantaise. Je suis née à Saint-Laurent et moi, j'ai vu la fin du bagne, la fermeture du bagne. Après l'administration pénitentiaire, on est venu au département, en 46. Les gens arrivaient à Saint-Laurent, mais ils montaient sur le fleuve pour la ruée de l'or, vous voyez. Businenge venaient, comme il n'y avait pas de moteur à l'époque, c'est à la pagaille. Ils venaient chercher la marchandise, c'est venir prendre la marchandise et repartir. Et la guerre civile de Suriname en 86, qui n'a pas arrangé les choses. Comme je vous ai dit, on finissait d'être élu en 83 et la guerre s'est déclarée en 86. Ma a feti, kon u taki a feti ya be kon enke na wan sani fu busikondee anga Paramaribo, den taa sama fu Paramaribo lanti. Kon u taki na Brunswijk anga wan tu taa sama bigin anga a feti. En den suudati a ten de ná be, den sani ná be wan suudati lanti be de. En di den go, den á go na Brunswijk, den go na ala sama. Den kisi somen sama tyai go, kabiten, gaansama di á de a ini a feti, den go tyai gwe na Albina go poti. Den ten de tu, efu yu be de wan busikondee sama, ne yu o wani pasa na wan peesi, den sa kisi i sani na a pisi de. Dati wani taki gi busikondee sama a ten de, da den suudati be si den enke ala feyanti fu den. En na ape bigin anga a feti sani dati. En a feti somen sama be dede a ini, di á be abi wan fasi, ná be abi wan sani di abi a ini a feti. Nous étions que 5000 habitants, mais nous avons eu 10 000 réfugiés ici à Saint-Laurent. On avait 5 ans, hein, de ces gens-là. On les a reçus, c'était la guerre. On leur a donné à manger, il y a eu des médecins pour les soigner. Den be de a ini den kampu, somen sama a libi fi en be de taa fasi, bika á be abi a goon moo, á be poi go a onti, á be abi sani moo, á de a ini a osu, na lanti gi den nyanyan. Na Faansi se, fu a sa tan ape, bika te a sa tan ape, a sa kisi wan moni fu libi fi en. A feti kaba, a tyai wan opo kon gi den sama, a tyai wan taa libi kon gi den sama. Ya, go so na a se so, na anda ala den pikin osu anda, na anda den sama be tan a ini. De? O de ye. Kon meke wantu foto fu den osu ya so baa, ma u o puubei fu á meke ape sama be tan. I sabi efu sama de ya ete di be de na a ten di den sama be lowe kon ya? Den á de ya moo, bika ala be mu gwe. Ala den be mu gwe, a bakaten fosi den kon ya baka. Da bijna 90% be wani tan. Ne bakadati ne den Faansiman kon anga tyaipi moni, ne den sama teke den moni gi ogwe. Ne den be yaki den, mi sabi den be lon a den baka poti a busi, ma den Faansiman be sa teke san u be taki anga den, bika u be taki anga a sous-préfecture, mi anga wan sama. Taki moo ipi be wani tan, ma den á be teke den, sende den gwe lon a den baka, taawan be siibi a busi. Fa ai go, bia? Ya seli a oto fi i de gi mi no? Ya? Yo gi mi en fu soso? Omen moni? 1 euro fu a oto fi yu? A dii tu. Ya, soso a ná moni mi abi. Oo, mi abi wan. Mi abi 2 euro. Ma na ya ye go a sikoo? Mi á e go a sikoo. Oo. Saide ye go a sikoo no? Mi ppa seeka sikoo gi mi. Oo, i ppa seeka sikoo gi yu. Oo. Oo, we, a bun peesi. Omen yali i abi? Omen yali i abi? 8. 8? 8 yali? Oo. 8 yali. Da i be musu doo a sikoo nownow, da a bun fi i de a osu ya. Den man kon moo booko den gaan, bika fa den booko. Na den be abi, a den be mu wooko, a den be mu meke moni, a den be abi den boto. Da kon u taki moni tyai den kon a fesi ya, kon meke den kon moo. On est débordés maintenant ici. Surtout que ces gens-là, on nous demandait des maisons sociaux pour eux. Parce que ce sont des gens qui font cinq, six, huit enfants. Il y a des familles qui sont 10 enfants. Alors, vous acceptez les enfants à l'école, il faut donner aux parents un logement pour de quoi habiter. Non, mais je trouve, on s'y prend un peu tard, mais en faisant un contrôle, on peut arriver à contrôler ces gens-là, hein. We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. And we a blaze the fire, make it burn them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound boy run. And we will end your week just like a Sunday. We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. Skrillex a blaze the fire, make it burn them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound boy run. And we will end your week. Moi aussi, monsieur. Vous avez passeport ? Bonjour. You speak English? Yeah. Okay, we have to check it. Okay? You go with us. Surtout les autres populations de Saint-Laurent, ils disent que c'est à cause des prestations familiales que les jeunes Bushinengue font beaucoup d'enfants. Seulement, ils ont oublié une seule chose, c'est que depuis la nuit des temps, les Bushinengue ont eu beaucoup d'enfants. Donc, étant donné que le système est là, pourquoi ne pas se lancer ? Généralement, les parents, quand ils sont ici, ils sont installés, que ce soit légalement ou illégalement, comme on dit, c'est-à-dire qu'ils aient les papiers ou pas, dès lors où ils ont mis un enfant sur le sol français, l'enfant a le droit d'être scolarisé. Donc, plus souvent, peut-être c'est par intérêt ou peut-être par commodité, les parents accouchent ici, les enfants viennent automatiquement à l'école ici. U kon teke bangi kon sidon, kon aliki mi toli baa ye. A nyunsu di mi tyai kon fu a 2006 ya. Dyowman e tyai kabiten, dyowman e tyai basiya. Pe da san na a fowtu meke di a mu taki fu den man ye. Oho, a Dyuka den e tyai. Ah, den e tyai a poti, non? Je m'appelle Carmen. Alors, je suis étudiante, je travaille au collège Albert Londres, où je suis étudiante. Donc, en fait, mon emploi du temps, c'est que j'ai des journées très chargées. Je fais 35 heures par semaine et j'ai 12 heures de cours de soir. En plus de ça, il y a ma mère qui m'emmène pratiquement tous les week-ends à la bâtie, ce qui est normal parce qu'elle a beaucoup de bouches à nourrir. Et puis, sinon, je suis originaire du Maroni. Je suis née sur le fleuve. Et mes parents sont arrivés ici avec moi, j'avais 6 mois. On pourrait presque dire que je suis née ici. Mais bon. J'ai une petite fille qui s'appelle Erin et qui a 4 ans. Je dirais que les filles, quand elles décident de faire quelque chose, elles le font. Seulement les garçons, ils te disent : « Oui, on va faire », et à la dernière minute, ils disent : « Non, j'ai autre chose de prévu. » Les jeunes, compliqué, difficile, parce que plus j'ai l'impression qu'on essaye d'avancer, plus il y a une espèce de barrière. En fait, étant donné que la plupart des Bushinengue, nous sommes plutôt des familles dont les parents n'ont pas, ils n'ont pas en fait un moyen financier, la plupart d'entre eux ne travaillent pas. Donc pour t'envoyer dans les études, c'est pas possible. Et puis après, tu iras quoi, jusqu'au bac ? Si tu l'obtiens, tant mieux. Si tu ne l'obtiens pas, donc tu seras comme tous les autres. Une jeune fille qui échoue, je dirais pas la première chose qu'elle va faire, c'est courir vers les enfants. Mais en gros, c'est ce qui se passe. Elles font des enfants et puis elles profitent du système. Mais elles n'ont pas d'autre choix. Parce que même si elles essaient de trouver un travail, ce ne sera pas évident. Et il faut dire aussi qu'à Saint-Laurent, il n'y a pas beaucoup de possibilités. Donc, non. Et il n'y a pas qu'à Saint-Laurent, disons partout dans la Guyane. Baka wan dede. Ya. Dus te kande i ná a moni fu pai, den e kon teke ala sani a yu osu. Da mi no man oli a wooko moo. A be de, Jesús be de a ini. Ne en be de leki accompagnateur. Ne mi taigi Chris taki no, a masin ná o man subi ya. Sama mofu, ma yu ná a longi o. Sama mofu taki na fa a wani, na so ai poti. Quand il y a une immigration comme ça qui débarque, il y a des bons, il y a des mauvais. Tout le monde n'est pas bon, hein. Et il fallait faire avec, hein. Il fallait faire avec. Non, la France, je crois, maintenant, il faut fermer un peu les vannes. Et maintenant, vous voyez, nous sommes submergés. De mon temps, les parents ne voulaient pas que les enfants aillent à l'école. C'était la bâtie. Alors, de mon temps, aucune fille de Bushinengue a été à l'école avec moi. Ils ne venaient pas à l'école, ces filles-là. Même les garçons, hein. C'était toujours derrière le canot avec les parents pour charger le canot de marchandises et ces choses-là, hein. Alors, si vous voulez, la Guyane se caractérise par l'existence sur le territoire guyanais d'une grande diversité linguistique et culturelle. Et vous avez des populations qui sont parmi les plus anciennes du territoire. Je pense par exemple aux populations amérindiennes qui continuent à vivre sur les sites qu'ils habitent traditionnellement et qui continuent à parler leur langue. Et vous avez en Guyane un très grand nombre d'enfants qui arrivent à l'école ayant une langue maternelle différente du français. Et donc, l'école en Guyane est amenée à s'interroger sur ce problème spécifique et à voir comment on peut traiter la non-francophonie. Nous avons monté un dispositif de médiateur culturel et bilingue. Un médiateur, c'est une personne locutrice d'une langue et d'une culture donnée. Et en l'occurrence, la mienne, c'est la langue bushinengue, Ndyuka. Et mon travail au sein de cet établissement, c'est que j'enseigne vraiment la langue maternelle des enfants. C'est ça mon travail. Pour ensuite passer au français. En fait, les enfants avec lesquels je travaille, il faut savoir que c'est quand même des enfants qui sont soit en difficulté scolaire, donc qui présentent des lacunes, qui ont beaucoup de retard, ou qui sont dits primo-arrivants, donc qui n'ont jamais été scolarisés du tout. Donc des enfants qui sont souvent non francophones, non lecteurs et non scripteurs. Ces enfants-là, quand ils sont dans un grand groupe de classe, classe de niveau normal, n'ont pas leur place. Parce qu'ils peuvent pas intégrer le programme scolaire lequel leur sont imposés, au fait. Donc, et ces enfants-là, quand ils viennent avec moi, ils sont valorisés. Or, ce n'est pas le cas dans leur classe. Dans leur classe, c'est des enfants qui sont cachés derrière les autres enfants qui ont le niveau. Nous sommes tellement différents de toutes les autres académies françaises que nous sommes amenés à créer des dispositifs comme le dispositif médiateur qui n'existe nulle part ailleurs. Donc, nous sommes obligés d'utiliser, de détourner en quelque sorte des moyens pour pouvoir permettre la pérennisation de ces dispositifs. Et au niveau du ministère, ce sont des catégories qui n'existent nulle part. Moi lobi tende fu mi anga ye. Moi meisje tende fu mi anga ye. Moi mama kon gwe ye. Moi mama kon gwe. A moi lobi de kon gwe ye. A uman de kon gwe ape tanda. A lobi fu mi anga yu, a ná kaba ye mma ye. A mma de kon gwe ye. A firi di mi abi gi ye, a fu te mi dede mma. Hebben jullie tante Irma? Je houdt je vinger. Hallo, mag ik je vingers? Twee oren. Mag ik die oren van jullie zien? Twee oren. Ja, Irma. Goed zo, Stephanie. Applaus voor Stephanie. Tante Irma heeft oorbellen aan, toch? Misrefi no ben si den, yu e slinga. August Grep. I am the headmaster of the school. I have now 115, from 6 to 14 years. Stil. Stil. This school is a Dutch school. This school is just like other schools in Suriname. It is the same. But the children over here are Ndyuka children. It's a little bit hard for them to learn the Netherlands. But they try hard. Mag ik je ogen zien? I ai, i ogen. Hoe heten ze? Ogen. Goed zo. Jongens en meisjes, hoeveel benen heeft tante Irma? Twee benen. Bika ala san u e du dape, te anga lasiti fu a sani na dyaso yu abi fu tyari en kon. Bika dya, u abi wan sani u e kai faaka tiki. En nownow fa den gwe dya, na wan yeye den go a busi fu taki anga en. Da dape i kan sabi ala sani. Ma pe u de a Soolan, Maawina anda, i ná abi den sani dati. Da i no man sabi den sani bun. Da efu na wan sama dede, te i beli te i kaba, da yu abi fu tyai a dede oso kon dya a Malobi. En a no gi disi nomo, a so a de na a heri busikondee. Il y a deux types d'offrandes qu'on fait aux morts. Il y a une première offrande qui est faite assez rapidement quand tout le monde se réunit autour du corps, et une fois que le corps a été préparé. Et ce sont des cadeaux, des cadeaux en tissu, c'est-à-dire des draps et des moustiquaires et des pagnes qui lui seront offerts comme un trousseau pour dormir pour l'éternité. Alors, ce sera offert par toute la tribu en quelque sorte, parce que le mort, il a des parents partout, et des parents des parents, et des parents des alliés, des alliés des parents, et ce qui fait que presque chaque village contribue en cadeaux, arrive avec des cadeaux à offrir aux morts. Alors on ouvre le cercueil pour qu'ils voient bien tous les cadeaux que parfois on annonce, un cadeau, tel et tel apporte un tel et tel cadeau. Et cela jusqu'au gamin lui-même. Den e beli na mapangi. Den e beli baka o mma. Alo, alo, e beli namo pikin anga bigi. Den e beli namo moi pangi. Den e beli namo pangi. Kabiten, basiya, foluku. Den e beli namo moi pangi. Les rites funéraires, il faut les comprendre par rapport à l'ancestralité et l'importance de l'ancestralité au culte des ancêtres. Parce que celui qui vient de décéder laisse un cadavre, mais surtout laisse des parties spirituelles qu'il faut contenter, qu'il faut amadouer, qu'il faut domestiquer pour qu'il devienne un ancêtre. Chez les Ndyuka, un coq est sacrifié. Le cercueil est badigeonné de son sang pour donner au mort son pouvoir d'ancêtre. C'est le coq qui nous tue, on dit, signifiant par là que c'est ce pouvoir de l'ancêtre de veiller, de bénir, mais aussi de punir ses descendants. Commencent les rites de séparation. Ici, la morte est séparée de l'esprit dont elle était médium. L'esprit sera mis dans le calebasse et ramené à la maison. Maintenant, l'âme de la morte est séparée de sa proche famille en coupant une tige de costus. Des lots de nourriture crue, cacahuètes et riz, sont offerts à la morte pour payer son passage vers l'éternité. A den sama o waka pasa a den dei kon. Ai kai en baka kaba. So, a den dei saka fu tyai go a bun. A go da ai kon na a pikin. Da so. A mu kon. A mu kon. Loka. Na wo daai en. Na wo daai en, baala. Go. Tosi. Go. Kaba. Da te a goni o piki, da a petiman o bigin, a mi luku fa den sama de. Den sama di tapu de ete fu a problème ya. Sala den sama ya so, a bigin. A problème dati a mma lasi. Kono den be go anga tu boto, ma wan fu den boto ná o go moo. Efu na san libi be de, mi mma no bo meke baala. Fa san libi be de, mi mma no bo meke sisa. A boi de fika mi e. Non, mais franchement, hein, je me demande où qu'on ira, hein. Je peux vous dire, je me demande, je me pose le problème, hein. Et qu'est-ce que vous voulez, aujourd'hui, les jeunes, il y a la télévision, ils voient autre chose. Ils veulent pas rester dans ce circuit fermé qu'on les a élevés. Ils veulent évoluer, ils veulent sortir, ils veulent voir. Même avec le diplôme, je ne mourrai jamais faim. Et puis de toute façon, il y a le couac. Les enseignants avec qui je travaille sont vraiment très demandeurs et ils se posent des questions en disant : « S'il n'y a plus de médiateur, comment on va faire ? » Et il y en a qui peuvent plus travailler sans médiateur. D'ailleurs, quand j'assiste à la distribution de prix au collège, ces gens-là passent les premiers, hein. Ils ont les tableaux d'honneur, ils sont bien, bien, ils ont bien travaillé à l'école et la misère, c'est quelque chose. Il y a ceux qui vous disent : « Je veux être médecin, je veux être instituteur, je veux être professeur » et tout ce qui s'ensuit. U kisi a toli, u yee tu taki den wani meke wan pasi go a Maipasula. En di den wani meke wan pasi go a Maipasula, problema de, ma te den meke wan pasi go a Maipasula, da we fusutan so taki somen botoman di be e meke transport go na a Maipasula, da den lasi wooko. Wooko á de gi den moo. Da efu kon taki 5000, kande 2000 sama be e meke transport, pe na fu a sani de den e libi, fu tyai lai go a Maipasula, da den 2000 sama de lasi wooko. Da fa den o libi, fa den o nyan? Enfin, peut-être on va arriver un jour. C'est eux qui prendront le dessus. Ná wan faya, ná wan sani, den pikin mu go a sikoo, u mu opo fu seeka den. Enke a wataa de, pe u mu koboloiki. Efu na so a libi e go, dan dati no man. Efu u mu e kwali feti anga tiki, a betee wataa e moi. Efu na so a libi e go, dan dati no man. Efu u mu e kwali feti anga tiki, a betee wataa e moi. Efu na so a libi e go, den mati, dan dati no poi. Efu u mu e kwali naki anga kofu, a betee wan libi moi.